dolazi kataklizma. Kako to kataklizma? Upravo, ljubavi moja, ja sam znala da tvoje moći napreduju. Je li zvala mama? Gledala sam kako praviš portale, ali, za razliku od tebe, početnika, ja putujem i kroz vrijeme. Kako se zoveš ti? 7693. Drago mi je. Stani. Weirdo. O, weirdo. Jesi htjela djecu? Jesi htjela dom? Jesi htjela magiju? Šta hoćeš? Jesam. Šta hoćeš? Za razliku od tebe. Njoj je potrebna pomoć. Ona mora da se osjeća bolje.